Napupasubrihan mo ako, mayaman sana parang kaasa man ako na makasubre, mayaman sana parang nagtarang-tarang kapag nagnutulit at daw ipasubre. Pero hanggang ngunyan maiwara man at abot sako. Sentano na sen, pautang man sen, uya na ako kahurat kinono. Lalo na sen, hain at sen, una ko pasubrihan mo ako ante sana sen. Element sana para mayup ang Gcash ko. May kaantabay ako, di hawak-hawak ang cellphone ko. Sabi mo sige lang bukas ay send ko, pero parang hangin lang ang imo pangako. Senta nun at set, kahuri man set, kapul na ako, ka-text layo pa rin reply. Maere sana parang masupriman dahil maski tayo control, pang-inom man lang ni Kindulugay. Dahil mo man ipasubre, sige na lang, mag-inom na lang ako habang nag-aabang. Pero kung maawa ka, ma-send mo na sana bago pa ako mag-imo sa harong inadana. Oh, ano na set, pautang man set, ma-eman man sana para takulan na akong gahalat. Pasubri man day mo na ipagkait, una ko pasubriyon mo ako at kaysa na set, paasa ka set, Vincent Ledesma. Maeman sana para natabalita